Báiyain, yiántu kissú hom 4000 bosór age uggúa insán, zar nam óilde Hozorot Ibrahim alaihissalam. É uggúa insán íbaye cíkaiyé dé añáráre kurbani gorá hoóde yían. Fura duniyair mazé ze eggúa ehón kurbanor rosom solér, íba kíntu cúru óiye dé Hozorot Ibrahim alaihissalamor zobanattú lótiyoré. Yiántu ebbe homot 4000 bosór age Irakor ekkán thoónor mazé Ibrahim alaihissalamor zonom óiye, ziyánor nam óilde Ur. Ur thoón yián kíntu é zobanar mazé ekkán bicí strong, yián kíntu normal ekkán thoón nuaccíl. Yián loiyóre añára yián antas gorídde Hozorot Ibrahim alaihissalam bicí strongest hándanor bútore foida óiye. Yiántu 4000 bosór age Ibrahim alaihissalam ze zagar mazé táito Ur, é zagar mazé ekkán tempol accíl, yáni fuza gór accíl, ziyánoré Ziguratur Ur bóliyoré hoitó. Yían ekkán eilla dami ola bilding accíl dé, bilding yíanoré kopi goríyoré United Kingdomor ze ekkán MI6 hoiyóre bilding asé, bilding yíanottú kopi goríyoré banaiyé dé yá. Yiántu kissú hom 100 bosór age Irakor mazé saintis ókkolé kissú habos fonna ókkol faiyé, 1930or zobanar mazé yá. É habos fonna yínor mazé saiyóre saintis ókkolé buzí faredde, eré hámaha Ibrahim alaihissalam Irakor mazé accíl dé yíanor sóbut asé. Eskrinor mazé ze hodún ziníc dekór yínoré hoóde templet. Yínor mazé leká accíl dé yá. Ére ze ekkán bilding asé hoiyé yínor doliló faiyé. Fáñti fáñti oinno híra mutti juhár ókkoló faiyé. Yíanor hotá motafek añára yián buzí faridde, ze eggúa Hozorot Ibrahim alaihissalam accíl, íba kíntu cóñço ekkán ordinary thoónor mazé noó, bólke bodda ekkán thoónor mazé zonom óil dé yá. Bodda foribaror mazé. Ibrahim alaihissalam toó foijjonto é decór manúic íin loiyóre ze hodún eskolas asé, yáni Kiriscanor padiri, Yuhúdir padiri, eilla eilla eskolas íin loiyóre Hozorot Ibrahim alaihissalam kúci nuaccíl. E thoón yíanor mazé ze hodún manúic accíl ítara uggúa kúdare noó, bólke boóut kúda ókkolóre mainto étolla bóliyoré. É decótte maincé ze hodún bútore fuzitó, ére bútore beggúnottuáre ze eggúa bodda bút accíl, íbar nam accíl dé Marduk. É bút íinoré fuzibólla bóliyoré é decótte manúic íine boóut zaga bezagar mazé bodda bodda tempol ókkol banail, fuza gór ókkol banail. E hálot iín dekíyoré Hozorot Ibrahim alaihissalamottu gom naláito. Tói eddin Hozorot Ibrahim alaihissalam uggúa mattur loiyóre ére bútore ze hodún tempol asé, ére bútore ekkán tempolor mazé giyé. Ére bútore mattul íba loiyóre zedúkkun bút accíl beggúnoré Hozorot Ibrahim alaihissalame mattulor bari mari mariyoré báñgi felaiyé. Mogor uggúa bútore nabáñgiyoré raái di felaiyé. Íba óilde Marduk. Tói tarfor Hozorot Ibrahim alaihissalame é mattul íbaré ze uggúa bút asé hoiyé beggúnottuáre bodda bút, íbar uore rakí diyoré giyói. Mogor yiánor fisé ekkán bála rizon asé dé ki, Hozorot Ibrahim alaihissalame nizor koumoré ekkán bála buz dibolla bóliyoré saádde. Tóile akír ze sulor mazé oinno oinno manúic ókkol bút íinoré ibadot goríbolla giyé, é sulor mazé dahá zadde bút beggín báñga, uggúa bút thík asé dé. Tói tarfor kissú kissú maincóttu yián dilor mazé biccác aiccé dé, konfiucon aiccé dé ki, e ham iín Hozorot Ibrahim alaihissalamor óit fare kiyá, Hozorot Ibrahim alaihissalam akser maincór muúntu añárar ze hodún bút asé íinor uldha hotá hoitó. Étolla iínor ham Hozorot Ibrahim alaihissalam baade oinno maincé nohoibó en hoiyóre Hozorot Ibrahim alaihissalamoré rigiyé. É sulor mazé Hozorot Ibrahim alaihissalame hoitó saádde ki, iín añár ham noó, zurul ére bútore ze uggúa bodda bút asé, íbar ham. Noóile beggín báñga, íba uggúa kélla thík táigiyé. Tóile íba uggúaye beggúnoré báñgi felaiyé dé. Tóile é sulor mazé kissú maincé uçíyoré hoódde, Ibrahim, iín tuñí ki hoó? É bút íbaye keéne oinno bút ókkolóre báñgi felaibóu? Ítara dé kissú gorí nofaré. Tói akír é mouka yían ze sulor mazé faiyé, é sulor mazé Hozorot Ibrahim alaihissalame hoitó saádde ki, exactly, aññí yó hotá yían onoráre buzáibolla bóliyoré saidde. Bút íine zodi kissú gorí nofaredde óile, tóile ítararé fuzi tákella. Hotá yían onoráre buzáibolla bóliyoré saidde. Tói tarfor é sulor mazé tarár dilor mazé ógiyoi dé ham yían añára zeilla niyot goijjí, éilla Hozorot Ibrahim alaihissalame goijjé dé. Tói tarfor amatta é decór pablik íin beggín miliyóre é decór ze uggúa baccá accíl íbaré Hozorot Ibrahim alaihissalamor istori íin beggín hoiyé. Tói tarfor ekkán fáisala loiyé dé ki, Hozorot Ibrahim alaihissalamoré furat diyoré dec duniyair mazé ekkán yadgari banaibólla bóliyoré ham goríbar kucíc gorá cúru goijjé. Decótta pablik adde ze uggúa raza hoiyé baccá, íbaye eén ekkán fáisala goijjé dé, é ounor thal íbar mazé Hozorot Ibrahim alaihissalamoré duróttu tái mala maribóu. Tói Hozorot Ibrahim alaihissalam ére zoliyoré furiyoré sái ói zaibóu en hoitó saádde. Historir mazé añára yián ekkán konfiucon dekídde, kissú maincé hoitó saádde ki Hozorot Ibrahim alaihissalamoré tói tarfor oin loiyóre sarí mikkáttú zolai dil dé. Mogor histori motafek yián puruf asé dé Ibrahim alaihissalamoré duróttu tái mela maribó dé. Ítara uinor zeggúa tal toiyar goijjé furat dibollá bóliyoré, uin íbar dháke furat doiya foijjonto tíyai no fare. Duróttu táiyoré mela mariyoré furat dibó dé, éilla rikot asé dé. Eré Hozorot Ibrahim alaihissalamoré zolai dibollá, furat dibollá bóliyoré zeggúa purogram goijjé, ér bútore honóggua manúic Hozorot Ibrahim alaihissalamor dháke tíyaiyé dé nái. Mogor uggúa manúic asé, Hozorot Lut alaihissalam. Hozorot Ibrahim alaihissalamoré ziyán gorér, yían búl gorér hoiyóre, yíanor uldha tíyaiyé dé. Tói tarfor Hozorot Ibrahim alaihissalamoré uinor talor mazé mela maijjé. Mogor eré bútore ekkán taajubi dahá giyé dé kiyén hoilé, ze sulor mazé Hozorot Ibrahim alaihissalamoré uinor talor mazé mela maijjé, tói tarfor Hozorot Ibrahim alaihissalam uinor talottú áñçi áñçiyoré aái zargói. Ziyán dekíyoré é decóitta manúicín bicí taajub mikká óiye. Tói tarfor ze hodún pablik asé ítara ar Hozorot Ibrahim alaihissalamoré luksán goríbollá bóliyoré ar kucíc nógoré. Kiyá Ibrahim alaihissalam ze sulor mazé uinottú neeli aiyér, ítara dekíyoré báfedde iín Allar hámaha ekkán keramot asé. Añára zodi Hozorot Ibrahim alaihissalamoré zodi ammatta luksán gorídde óile añárálla foijjonto luksán óibo hoiyóre Hozorot Ibrahim alaihissalamoré uinor mazé mela no mare. Tói tarfor yíanttú hoó bosór fore Hozorot Ibrahim alaihissalam, tói tarfor yágguar bibi Sara, Hozorot Lut alaihissalam, itaráre loiyóre Filistinor uzu zai cúru dóijjil, ze Filistinoré é zobanar mazé Kenan bóliyoré hoitó. Eéno ekkán rikot asé dé Hozorot Ibrahim alaihissalamottu Filistinor mazé 300 foijjonto góror ham horos goré dé manúic ókkol accíl. Yíanor maáni loiyóre añára buzír dé Hozorot Ibrahim alaihissalam uggúa am manúic noó, bódda uggúa tuangor manúic accíl, don doulotola manúic accíl. Mogor biggín táileyó íbattú ki nái, uggúa kintu fua no accíl. 86 bosór umoror mazé Allattú uggúa fuallá bóliyoré dua maiggé. Tói tarfor Ismail alaihissalam óiye dé yá. Tourator mazé yiáno asé dé, ze sular mazé Hozorot Ibrahim alaihissalam Allattú fuaindólla bóliyoré dua mager, é sular mazé Allaye Hozorot Ibrahim alaihissalamoré yián hoiyé dé, tui uor mikká asmanor uzu soó, asmanor mazé zedúkkun tara dahá zar yáttu aró bicí tuáñr fuazzíain fura duniyair mazé éilla sáflai óibo dé yá. Bódda bódda baccá ókkol, bódda bódda nobi ókkol tuáñr fuazzíaindóttu óibo. Tuáñr fuazzíaindór bútore óibo 11, 12, 13, Ismail alaihissalamor boyos. Asimbir mazé Hozorot Ibrahim alaihissalam cópponor mazé yián dekédde Ismail alaihissalamoré kurbani dedde yián. Mogor eré bútore ekkán konfiucon asé, yián kiyén hoilé, ei wakiya ziyánor yíanoré kissú eskolas ókkolé yián manedde, yián Mokkar bútore óilde mamala. Yuhúdi eskolas ókkolé hoitó saá dé ki, ei wakiya yián Hozorot Ibrahim alaihissalam ze sular mazé Folostinor mazé accíl, é zobanar mazé ziyánoré Kenan bóliyoré hoitó, yíanot óilde wakiya. Tourator mazé yián leikké dé, Ismail alaihissalam ónor fore Hozorot Ibrahim alaihissalame becbák diyan bibi Hájerar uzu diya cúru goijjé. Tói yár fore bibi Sára Hozorot Ibrahim alaihissalam adde Ismail alaihissalam loiyóre ekká guccá óiye. Tói yíanttú Hozorot Ibrahim alaihissalame Ismail alaihissalam adde bibi Hájera loiyóre Faran balur faáror ikká rawana dil. Ze zagagánoré aijjó foijjonto Yuhúdi ókkolé Faran hoiyóre ze hodún balur faár asé, éi elaka yíanoré Arofor bútore hoiyóre Yuhúdi ókkolé mane. Folostin adde Mokkar bútore ze ekkán distens asé, yían 1400 kilomitar foijjonto distens. Tói Hozorot Ibrahim alaihissalame bibi Hájera adde Hozorot Ismail alaihissalamoré Faran hoiyóre ze hodún balur faár hoiyé, ére mazé zaiyóre ítararé mazé meilla zagar mazé ei di félaiyé. Ze sulor mazé Hozorot Ibrahim alaihissalame bibi Hájera adde Hozorot Ismailoré balur faáror mazé rakíyoré zargói, é sulor mazé bibi Hájeraye fusár lodde, "Tuñí keéne añáráre eilla balur faáror mazé ekéla rakíyoré zaigói faribá?" Eén hoiyóre dui motta foijjonto fusár loil. Tóile é sulor mazé bibi Hájeraye fusár lodde, "Tuñí honó añár loiyóre ziín gorór, añáre félai zorgói, íin honó Allar torfóttu aiccé dé mecéc né?" É sulor mazé Hozorot Ibrahim alaihissalame hoódde, "Ói." Tói tarfor Hozorot Ibrahim alaihissalam ítara dunízonoré rakíyoré giyói. Akír é thaim yíanor mazé bibi Hájerattú adde Hozorot Ismail alaihissalamottú háibar faní thutúli fúrai giyói. Hozorot Ismail alaihissalame faní hái nofari bicí hoicáli gorér. Tói tarfor amatta maye bordac gorí nofariyóre bibi Hájera sairó mikká horé horé faní asé, horé fanír nala asé, horé fanír kua asé, sairó mikká tuai sar, mogor faní faibar honó cañs nofar. Tói éilla faár ókkolóre beraite beraite faní tuaite tuaite Marwa faár, Safa faár, e faár iínoré hát mottó foijjonto fak diyé, toó foijjonto honó faní nofa. Bibi Hájeraye Ismail alaihissalamoré hábaibolla bóliyoré. Allattú bibi Hájerar adot yíanoré eilla fosón laiggé dé, ze sulor mazé uggúa fuaré maye basaibólla bóliyoré háñt mottó foijjonto faáror mazé fak diyé. Adot yíanoré Allattú eén fosón laiggé dé, tói tarfor ziyór mazé Hozorot Ismail aláihissalam tíaiyé, yíor mazé kua gorí di félaiyé Allaye. É sulor mazé Ismail aláihissalamor dhákottú faní uçá cúru óiye. Tói tarfor bibi Hájaraye ze sulor mazé deikké, Hozorot Ismail aláihissalamor dháke súnsaggán faní uçér. É faní iínoré bibi Hájaraye dola goríbar bicí kucíc goijjé, mogor nofarér, kiyá faní bicí espid loiyóre uçér hísafe. Zeén néki kúñc háçiyoré loibólla bóliyoré saádde eriya. Mogor faní eilla espid loiyóre uçédde, kúñc háçiyoré faní iínoré dola gorí nofarér. É sulor mazé bibi Hájarar mukóttu Zomzom hoiyóre uggúa waáth neillé. Zomzomor faní nam, kintu toiyar óiyoré aiccé dé eriya. Zomzom maní tíai zogói, stop, yáni faníre tíaibólla hoódde yá. Tói tarfor Hájara adde Ismail yían túloti Mokkar mazé táa cúru goijjé. Yárfore Yomonor uggúa hándan, Bonu Jurham, itará Camor uzu zai cúru dóijjil. Ar Yomonor uzu naza, é kobila íinor maincé dekédde asmanor mazé hodin faik urer. Akír é sulor mazé kissú maincé báfedde kiré, eré kella asimbir mazé faik urer, faik iín de faní asé dé zagar mazé ná tíya, eén hoiyóre ze sulor mazé faik iín ziyót urer yíor mazé zai sar, yíor mazé dahá zadde, eddoilla mikká ekkán sórar dikká óigiyoi, faní zomte zomte. Tói tarfor Yomoni kobila ibá Mokkar mazé setel óigiyoi. Tói ze sulor mazé Hájara adde Ismail aláihissalam Mokkar mazé setel óigiyoi, yárfore Hozorot Ibrahim aláihissalam Filistin adde Mokkar mazé aáza goittó. Tói é sulor mazé asimbir mazé eddin Hozorot Ibrahim aláihissalam ze sulor mazé neitté, é sulor mazé dekédde ki nizor fua Hozorot Ismail aláihissalamoré kurbani dedde yían. Tói Hozorot Ibrahim aláihissalame cópponot ziyán deikké yían Hozorot Ismail aláihissalamoré hoiyé. É sulor mazé Hozorot Ismail aláihissalame hoitó saádde ki, "Abbá, tuñí ziyán deikkó yían." Tói tarfor Hozorot Ismail aláihissalamoré ekkán zagar mazé kurbani goríbolla nizargói. Tói ze sulor mazé Hozorot Ibrahim aláihissalame Hozorot Ismail aláihissalamoré kurbani dibolla bóliyoré nizar, é sulor mazé Hozorot Ibrahim aláihissalamoré cótane oñsíbolla kucíc goijjíl. Mogor é sulor mazé cótanoré Hozorot Ibrahim aláihissalame honkor mari mariyoré duñraibólla kucíc goijjíl. Cótanoré fattór mara íbaré ackel. Musúlman ókkol ze sulor mazé hós goríbolla za, é sulor mazé din yíanoré monot goríbolla bóliyoré honkor mari diyé cótanoré. Tóile ze sulor mazé Hozorot Ismail aláihissalamoré kurbani goríbolla giyé, é sulor mazé saádde kurbani gorédde thaimor mazé, yáni zogorá dedde thaimor mazé Hozorot Ismail aláihissalamor zagar mazé uggúa sóolor uore kurbani óigiyoi. É sulor mazé Hozorot Ismail aláihissalamor zagar mazé sóoloré kurbani dibolla bóliyoré icára goijjé, Ismail aláihissalamoré nodibolla bóliyoré. Tói tarfor Hozorot Ibrahim aláihissalamoré Allaye hoódde ki, e kurbani yíanoré úde tuñí no, tuáñr fore ze hodin manúic aibó, íine foijjonto yadgiri raké fán goríyoré aññí sistem yíanoré solaiyúm hoiyóre wada goijjé. Tói é zobana íbar lóti eriya añára kurbani di diyoré aiyídde. Étolla bóliyoré becbák maincé ackel ki hoó, kurbani tók yátoba akika tók, sóol dile beétar eén hoó. Kiyá? Kiyá kurbani dibar cómot mazé sóol dahá giyé dé étolla bóliyoré.